Ile Kristo namwe muri hariya aganze ego wa murundi yagize ngo kumva amatwi ndabona hereje akajisho hirya no hino ibintu ndabona byifashe neza ibibanza birashajije izimano ndabona atashoboye kudushikira wa mugenzi wo mu rugo rwacu wagenze neza nk'uko twahora turi twenyene ariko tukaba twatewe iteka no kugenderwa n'abashyitsi batandukanye twashoboye kubakira mugabo rero jewe nk'uko natanguye ndabivuga umuntu yiyamanira amakenga menshi ayo makenga rero ntashoboye kuyagira sinzi ko noba nayagize jenyene cyane ko nabo dusanzwe dukorana ibikorwa muri Gold Africa TV nabo nyene baba bashoboye kuyagira rero jewe naciye mvuga nti sinshobora kurigana ijambo ndi umuhungu mukuru urugo kwa Mutama nkaba nagiriwe ibakwe nkahirwa mpishije na Mutama twashinze yuko atwakira abashitsi akaba ari hasi rero mu byubahiro vyiwe nagomba ce ndamusaba ashobore kutuyagira atumara ayo makenga kuko yuko kumbure woba ari wa mutekano nyene mubona yuko ibi bikorwa dusanzwe dukora hari n'ukuntu nyene bishobora gushika bikagorana ugasanga kumbure amasanamu mwayafatiye mu kibanza bitemeye ko afatirwamo ushobora gusanga kumbure ari nk'abo baba baje kutubaza ibyo turimo kugira ngo rero tubandanye n'ibikorwa dutekaniwe reka kumbure tubanze tumuha akanya abanza tuyagire twumve ko yoba bazi kumbure aduhumurize niyabazi n'icyadukoranije ahasigaye na twebwe nitwumva ari amahoro guca tubandanya dutanga bitarika warumpereye iki ibiti biri mu kibanza ariko cyane Yesu ashimwe cyane hanyuma umunezero ntangere ubona muri kino kibanza hakoraniye abantu nk'aba twahise mu rugo kubera yuko ingenzi zishikira mu rugo nk'uko bisanzwe bwa mbere yoshimira Imana yo mu ijuru yemeye ko dushika muri kino kibanza kongera kandi tugatushikanira abashitsi tukabashikana amahoro twari tubiteze cyane uretse yuko n'abandi bashobora kuba bakiri mu nzira ariko kandi reka duhe ikaze abamaze gushika umwe wese mu byubahiro byiwe Imana yamuhaye turabona ngaha abaje bavuye muri Good News Films Mutama no kubakwa kuvuga mu izina ariko kandi ko yamaze gushika muri kino kibanza kandi amuvuge n'umukozi w'Imana Sabasi nkuru nziza aha kandi hariho n'izindi ntwari bagendanye ku rundi ruhande turabona inshuti yacu Lionel Rich muramuzi nawe nyene asanzwe abarizwa muri ibi bikorwa benshi bakunze kwita iby'imyidagaduro ariko twebwe tukavyita ibikorwa byo kwigisha ibikorwa by'ubutumwa bwiza ku rundi ruhande turabona umudamu kandi amwita umudamu kubera yuko bamwe bariko baravuga mademoiselle ngo covaho mugabo kandi nibaza yuko ndamwise umudamu nawe nyene ntobambuze nabi nyakubahwa Asta
kumenya. Baratanguye barasaba ubucuti, basaba ubucuti bene wacu bari imbere yacu, bakuru bacu. Hanyuma barabemerera, baraganira, nuko umuryango ugira inshuti. Izo nshuti zatubereye inshuti nziza, kuko mu biyago twagiranye novuga yuko byabaye ibiyago bitera bija imbere, byabaye ibiyago by'amasigara cicaro, kuko bamwe muri bo baradufasha ukuboko kugeza no kuri ino saa turi kumwe uno munsi. Ni benshi cyane bagize icyo bakora kugira ngo bikunde duhaguruke. Ubu twarahagurutse, hasigaye yuko batwigisha gutambuka, bakanatwigisha gutambuka tunyaruka. Bamaze kubona abo basore n'izo nkumi bamaze kubona yuko umuryango washinzwe kandi ugakundwa n'inshuti zibegereye, baravuze bati tugomba twagure ibikorwa, duhindura izina, baca biyita Gold Africa TV, ari nayo kuri ino saa n'uno mwanya bashirako ibikorwa byabo mvabwenge babicishije mu mareresi. Ibagejeje aho baravuze bati twebwe nitunyurwa, turagomba yuko muri ibi bikorwa by'amareresi n'umuntu azobavuga ati ndafite ikintu nkora ariko cerekeza kuri ayo mareresi cyangwa cerekeza mu myidagaduro muri rusange, arakwiye kuza ngaha. Baca baravuga bati reka tubimenyeshe leta ko turiho. Baca baragenda biyandikisha muri leta izina rya Gold Africa Company. Company novuga itaramenyekana cyane, ariko niryo zina igihugu cyacu cy'u Burundi kituziko. Hanyuma Gold Africa TV babona kuyigira ishami rya Gold Africa Company. Mu bisanzwe ibikorwa by'amareresi bicishwa kuri Gold Africa TV, mugabo Gold Africa Company igiye kwiyandikisha yaravuze yuko hari ibindi bikorwa ishobora kuzokora, bimwe bikaba bigiye gutangura n'ibindi bizogira gute bizoza birakurikira. Muri ibyo bikorwa harimo yuko nibamara gukura bakamenyekana nk'abantu bafite impano nziza, yuko bazofata ukuboko abandi bantu bakabagira bagashigikira impano zabo. Jewe iyo hariko haravugwa byinshi ndakunda kugenda ntoragura duke duke kugira ngo kumbure dushobore kumfasha, nkuko nizera yuko nabandi nabo nyene bibashikira uko nyene. Rero navyumvise umushinga ntahe yadufashije kwakira abashitsi mu rugo, kumbure no kuduha intumbero y'ivyo turimwo. Arahejeje kuyaga kandi yayaze neza. Mu by'ukuri y'amakenga natangura mfise numva ariko aragenda ahera, umunezero uratanguye kunsaga, cyo kimwe n'abasangwa dusanzwe twakiriye abashitsi muri kino kibanza. Rero nagomba nsabe abo dusanzwe dufatanije ibikorwa mu cyubahiro cyanyu umuntu iza amashi yayiwanje ntiyokwira, dushobore kwakira abashitsi n'amashi menshi cyane. Murakoze cyane. Hama cyambandanya umushinga ntahe ntiyagarukirije ngaho kuyaga ngo atumenyeshe ibyo turimo gusa, ahubwo yagize ati ubunyegeri buyagira kwigufa nubwo tutari ubunyegeri. Arongera aravuga ati nubwo turi bato ntituri gito, utwo twose nashoboye kutwumva. Bisigura yuko rero ibigega biracabogaboga, abari muri ibyo bigega mbere ce ndabasaba ko umushinga ntahe yamaze kurivumera ntihaze guhava hagira uwugwabira. Mwashitse mu rugo kumbure witunganije uko rungana kwa Gold Africa TV. Ubwo rero mukomeze kwiyumva, ibisigaye navyo mwavyumvise yuko bashoboye kutuyagira imigabo n'imigambi canke iyo twazananye Gold Africa TV tutarashobora kumara igihe kinini cyane,
nk'uko mwavyumvise umushinga ntahe yabishikirije, turiko turigina imyaka 3 tumaze turiko turarangura ibikorwa vya filime muri Gold Africa TV, kandi tukaba tumaze gukora n'ibitari bikeyi. Twizera neza yuko bimaze gufasha ikintu kinini muri societe, nk'uko bisanzwe biri no mu civugo cyacu, kiri mu Congereza ariko kumbure muragitahura, ni educate, entertain and empower. Rero hambavu y'imyidagaduro turizera neza yuko ivyo bikorwa bimaze kugira nico vyafashije societe ndundi muri rusange. Niko karyo rero ko gushimira abagiye baratuba hafi, haba mu buryo bwa filime, haba mu buryo bwo kuyigeza kure, ndavuga abajejwe ibitangazamakuru. Mu bakinyi ba filime uno munsi twoshobora gushimira cyane umushinga ntahe Abel Nduwayo, nubwo bitakunze yuko aba muri kino kibanza bivanye n'ibindi bikorwa vya filime vyahuriranye. Murabizi ibi bikorwa dusanzwe turimwo, hari igihe haba ama coincidence, ariko turamushimira cyane uko yatubaye hafi n'igikorwa twashoboye gukorana cyashimwe. Ahari ubutumwa turizera ko buza kumushikira. Hama kandi turashimira n'uwo bashoboye kuba bari ku mico gihe, ariwe Ornella Mutoni, nawe nyene igikorwa twakoranye turagishima, nubwo yafatiriwe nawe nyene na tournage arimwo. Mubo twagiye dukorana ntibabaye abo gusa, hariho abagiye batwerekeza kumbure aho twoshobora kuronderera bimwe n'ibindi. Murazi ibi bikorwa vya filime birakenera ibikoresho, birakenera ibyo twita ibyo kubihinyanyura, ama sound track n'ibindi. Rero muri bo turashimira n'umushinga ntahe X-Ray kuntu yashoboye kutwerekeza muri bimwe kandi bikaba byaragenze neza. Ntitwokwibagira gushimira n'abajejwe ibitangazamakuru bari mu kino kibanza kandi bamaze no kutuba hafi. Mpiriwe mpishije ndiko ndatereza akajisho hirya no hino, muri bo hari abo ndiko ndabona. Sinzi rero yuko bo binkundira mu cyubahiro cyabo, bakaba bohaguruka bakaturamutsa. Harimwo umushinga ntahe Ndikuriyo Leonce yamenyekanye nka Diko, hamwe yo binkundira yohaguruka kumbure mukamubona. Uyu niwe mushinga ntahe Ndikuriyo Leonce, mumumpera amashi menshi cyane. Asanzwe akorera ku gitangazamakuru ca Diko Media, hari n'ahacisha kuri The Sun, ariko muri uyu mwanya ariko araba hafi igisata c'amareresi abicishije kuri Fresh TV. Nibaza yuko benshi muhora mubona ibikorwa vyiwe kandi arashigikira cyane amareresi, turabigushimira cyane. Hariho n'intumwa ya X-Ray asanzwe akorera kuri Inyishu Media, ndamusabe nawe nyene ahaguruke mu mubone, munamumpere n'amashi menshi cyane. Hariho kandi n'abanditsi batandukanye tushobora kubona muri kino kibanza bashigikiye ibikorwa byacu kandi bikaba bifise ico vyasahirije. Ndabona umushinga ntahe bita Mwenimana, ndamusabe nawe nyene ahaguruke mumumpera amashi menshi. Murakoze cyane. Mubo dushimira hariho n'abatari ngaha kumbure bamaze kudufasha mu buryo bw'ibikoresho, mu buryo bw'impanuro, bose turabakengurukira cyane. Bumve yuko muri Gold Africa TV tubishimiye. Ariko rero ntitwokengurukira kumbure abo tutabona gusa, hari nabo tubona ngaha bashobora kumbure kubitugaragariza mu buryo buboneka canke bwumvikana. Muri bo rero nk'uko dufise ihangiro, mu Kirundi bavuga ati nyamwigenda ko ntarimira impeshi, kandi ukuboko kumwe kuriyaga ariko ntikwimara ubugi. Twarashoboye kuronka inshuti kumbure naho benshi batarababona, ariko kuba bashitse mu kino kibanza nuko hariho imigenderanire runaka
iza yaramaze kuvuka hagati yacu. Mu Kirundi bagaca bavuga bati ubumwe bubagara, agafuni kabagara ubumwe na karenge. Rero ko bashoboye kuza kubagara ubwo bumwe, kumbure tuzokomeza bukazogaragarira n'abandi, twebwe turi hano hamwe n'abandi muri rusangi. Nagomba cengira ko ndabahereza akanya kugira ngo batuyagire, kumbure akajambo baba bafise ku mutima, nimba badutera intege nk'uko umushinga ntayo yashoboye kubivuga. Turahagaze ariko turacakeneye kwiga gutambuka. Rero muri bo nagomba mbanze nsabe umushinga ntahe Sabasi Nkurunziza, asanzwe amaze gukora byinshi muri filime ndundi, mbere benshi basanzwe banazi n'ibikorwa vyiwe kandi bifasha cyane, birimo inyigisho nyinshi cyane. Mubanze mumfashe mumakirize n'amashi menshi, hanyuma aca tuyagira. Ndabahaye mwiriwe mu izina rya Yesu. Mwiriwe neza. Yesu ashimwe. Murakoze cyane. Amazina ni Sabasi Nkurunziza, nkaba n'umuyobozi wa GN Films canke Good News Films. Turanezerejwe n'iteka Imana duteye ryo kubana namwe. Turanezerejwe n'ubutumire mwaduhaye, nagize neza ko twiyumvirako, niyo mpamvu turi hano. Ntaravuga byinshi, reka mbanze nakire uwo twazananye. Ni umukinyi yitwa Egide, reka ahaguruke abaramutse. bashobora kubyagira. Nta byinshi mfise nza kuvuga. Bwa mbere nabashimiye ku butumire mwaduhaye. Ijambo mfise n'iryo kubakeza. Ndabakeje cyane Gold Africa TV ku bikorwa mumaze gukora, ku byo mumaze gushikako no ku bindi muriko murategura, kandi ndizera neza yuko muzobigera ko, kuko icanezereye cyane nuko mushira Imana imbere. Nanje nkaba nzi neza yuko Imana ariyo ituma bikunda. Kubwo kwigira iya mbere mu buzima bwanyu, kubwo kwigira iya mbere mu bikorwa byanyu, ndababwira yuko itazobareka ngo mukore mwenyene, ahubwo izobashigikira, yongere ibafashe gushika hahandi indoto zanyu zifuza yuko mushika. Ino nzira ni nyabagendwa, niyo mpamvu ndabankuhaja, kandi muzoshika hamwe n'Imana. Nagira ndababwire yuko ino ni platform nziza dufise. Kuri jewe ndayifata nka podium, ni podium mpagararako, ntashobora gushikiriza ikiri ku mutima ata muntu turiko turanyinyurana. Ngira ngo muhora mwumva induru ziba ahantu hatandukanye, abantu bapfa ibintu bitandukanye. Izo nduru zimwe zimwe zigashika no mu ma eglise. Umwe ngo je mfise umuhamagaro, ngo ariko ngo nibandeka ngo mvuge. Undi ngo nanje ngo nari mfise umuhamagaro, ngo mfise ingabire, ngo ariko nta mwanya bampa. Jewe namenye yuko mfise podium nshobora guhagararako ata muntu turiko turaterana induru. Iyo podium nkayitangira ko impanuro, iyo podium nkayivugira ko Kristo, iyo podium nkashobora kuyaga n'incuti z'abarundi n'abanyamahanga bashobora kumva ururimi mba ndiko ndavuga, tukaganira. Ari impanuro nshaka gushikiriza nkayitanga, ari abo nshobora gufasha biciye mu nyigisho bigakunda. No kuvuga ngo dufise podium nziza cyane, kandi podium ishikirwa n'abantu bose, idacagura idini, idakumira idini, idakumira ubwoko, idakumira ikintu na kimwe. Rero nagira ndabankuhaje, ndababwira ngo kuhaje nimukorane umwete kandi muzogera kure. Birakunda kandi bizoshoboka.
twabonye Imana idushigikira, twabonye Imana ibana natwe, twabonye Imana igendana natwe muri no rugendo, kandi n'ubu iracaduhetse. Rya jambo riri muri Yesaya ngo narabahetse kandi nzokwama ndabahetse, ngo gushika n'igihe imvi zizoba zimaze gusesa. Ni Imana iduhetse, ni Imana itureze neza. Rero iri kumwe natwe, byose birakunda, byose birashoboka. Rero kuhaje nimukorane umwete, aho mubona hari amakosa, aho mubona ibintu bitameze neza, igituma muriko murabibona ni kugira ngo mukosore. Aho mwabonye bamwe bitwaye nabi, mukakritika mukagira gute, c'est bon. Gukritika ni sawa, ariko nibihere mu gukritika. Menya yuko wabonye iryo kosa kugira ngo ukosore, ejo bazoba bari nyuma yawe bazoshikire ahantu hameze neza. Rero ntavuze byinshi, ndabakeje, ariko kandi nongera ndababwira ngo natwe turahari nka GN Films. Turahari kugira ngo dukore ibishoboka, gukorera mu bumwe, gukorera mu rukundo, kugira ngo dushobore gushika ku iterambere. Ndazi neza yuko l'union fait la force, umoja ni nguvu, ubugirigiri bugira babiri. Inguvu zanje nizawe nitwaziteranya turashobora gushika ku kintu jewe jenyene ntoshobora, nawe wenyine utoshobora. Rero twumve ikintu bita collaboration, gukorera hamwe, gushigikirana, gufatana mu mugongo. Ibyo nibyo bizotuma dutera imbere, ariko kandi duteza imbere n'abandi. Rero twebwe turahari, igihe muzodukenerera bihuriranye nuko tutsafatiriwe, bigahurirana nuko dufise akanya, twebwe nko muri GN Films turahari, kandi turiteguye gukorana nkuko twama tubikora, dukorana n'abandi bose. Ndifuza yuko mwogira umubano mwiza mu bandi bakinyi. Namba hari ikintu kibi cyama gituma ibikorwa byacu bifutana, bireka gushika kure, nigihe umuntu ariko akorana ishari, ariko akorana inzigo. Twirinde ibyo bintu byose byotuma twumva umenga twokwikorana. Nimwemere kuba agati kuma kakisenya. Nimumenye yuko murafise abakolege, murafise ababitangiye imbere, kandi n'inyuma yanyu hari benshi. Mwico gihe nimwemera gushira hamwe n'abandi, mukemera kumva impanuro, mukemera gukorera mu mwumvikano no mu bumwe, ndazi yuko muzoshika kure. Rero nkuko nababwiye, twe turahari, nimwadukenera mu buryo bwo gufadikanya mu bikorwa, mu buryo bw'impanuro, mu byo dushoboye, tuzokora uko dushoboye kugira ngo dushigikirane. Turi babandi banezererwa iterambere ry'abandi. Iyo mbonye umuntu ateye imbere, numva umengo ni jewe nteye imbere, kubera hari ikintu nkunda kugira abantu, ntitubayeho ku bwacu, ahubwo tubayeho ku bw'abandi. Reka existence yacu ku isi ihimbaza Imana. Hagira umuntu umwe ashima Imana, ndashima Imana ku bwanaka, ndashima Imana ku bw'umugwi runaka. Rero nta byinshi novuga, sindabicisha amajambo menshi, ariko mwumve yuko turahari kugira ngo dufashanye. Ejo nimwumva ndababwiye ati ndakeneye umukinnyi amezuku ahari, naza kine, kuko niyatera imbere azoteza imbere Gold Africa TV. Nanjye nimwabona umuntu mukavuga ati naka turamukeneye, nta kibazo. Uko gushigikirana nico kintu gikomeye, ni naco kizotuma tugera kure. Imana ibahezagire, ndabipfurije amahirwe meza, ndabipfurije ibikorwa byiza, mutera imbere nk'umuzinga. Imana yo mwijuru ibandanye ibashigikire, murakoze. Ayaga neza cyane, sinzi yuko ari jewe noba navyumvise jenyene, ariko hari amajambo y'inkora mutima yashoboye kuvuga.
kandi yaduhaye impanuro sandute nizeye yuko mu gihe twozikurikiza zogira ikintu kinini zodufasha. Ariko kandi ntiyagarukirije ngaho, sinzi ko ako kajambo noba nakumvise je nyene, ari akajambo yagumye asubiramwo, akavuga arongera aragasubiramwo, numva karanshitse ku mutima. Akajambo yavuze ati turahari, yongera aragasubiramwo ati ubugirigiri bugira babiri, l'union fait la force, umoja ni nguvu. Kumbure no mu zindi ndimi aho noba naragejeje akarenge noba ntari bwabone, ariko kubera nciga osanga nzozibona. Rero nagomba ndabasabe muntiza amashi n'ubundi dukenguruke ubwo bumwe. Murakoze cyane, mu by'ukuri turabakengurukiye cyane nk'uko mwashoboye kudutangurira muri ibi bikorwa. Hariho benshi kumbure bashaka kutwereka inzira zitandukanye no kuba twoshira hamwe, ariko mu byo twemera nuko iyo mugiye hamwe babiri basumba umwe. Nico gituma rero twebwe turakunda imigenderanire. Kumbure ejo canke hirya yejo nkuko mwabivuze, niyo hagira uwo mubona yuko bivanye n'igikorwa muriko murakora yoshobora kuba yobera muri ico kibanza, na twebwe tuzoba duhari gukorabora, bisanzwe biri mu byo dukunda. Ariko kandi sinzi abo dusanzwe turi kumwe, nibaza yuko ico ciyumviro coba canjemo nabo bogikunda. Mubona gute bishitse nkuko yabivuze ati arahari umushinga ntahe Sabasi akagaragara muri filime ya Gold Africa TV. So murakoze cyane. Nibaza yuko nkuko nari namye ndabikora, nari namye mvuga ati ni mubampera amashi, ariko ayo mashi bayatanze ntarinze kubisaba. Byumvikana yuko barabishimiye. Ejo canke hirya yejo nimwabona tubikozeko murazotugamburukira kumbure nk'abakuru bacu, kumbure nk'abavyeyi, muri ya ntumbero yo kugenda dufatana ukuboko kugira ngo dushobore gutambuka dushingura. Turacari bato, ariko nkuko umushinga ntahe ngaho mwegeranye yabivuze, ntituri gito. Kumbure aho tuzoba dushoboye kugeza muzoraba namwe ingene mushobora kuhabandaniriza, ariko ubumwe bushobore gutsimbatara. Rero mwakoze cyane. So numva harimo akantu k'icyongereza sinzi ko ariko yoba ametriza cyane. We would like to welcome you, dear brother. If you like, ashobora kutuyagira mu cyongereza or any other language that you can prefer. Natwe byarashitse turahatembera aho hantu, wiyumve. Ariko akajambo nyamukuru turakeneye kumva kumbure akajambo koba kava iwanyu, kandi tunabakeza entreta. Hari filme seri mu mazimisi muriko murakora yitwa Inyungu y'Imbabazi, aho yageze ku gice c'8 murayihagarika, mugabo kajya kamo k'abafana muzokumve, kuko nibo dukora ngo tunezereze. Mwarabonye ko bagikeneye kumbure nk'isezo ya kabiri n'ibindi byokurikira. Rero kumbure sino bibavugira byinshi, mumaze gukora byinshi. Hari filime mwagaragayemo muri kumwe na Fani, kumbure yoba iri mu za mbere yakoze yitwa Urugendo, n'ibindi bikorwa byinshi mumaze kugenda mukora. Kumbure namwebwe ntimwobura akajambo mutubarira mu buryo bwo kudukomeza canke kuduhanura, canke kumbure kuba mwodutera intege mu buryo bwose bushoboka. Akanya ni Rwanda. Tugire Kristo. Umeze neza? Mwese ni sawa? Bwaje mumbabarire. Murumva? Yakunda bukaze. Murumva jewe Imana yabikoze uko bagira abantu bari sindababona. Yomba ndabona nababaze. Hama rero sasa nitwa Lionel Bigirindavye. Wavuze ko n'icyongereza ndakivuga.
ninavuga icongereza dosa nava amenye ingene nava akora ikiganiro bavaye mugora dosa nk'amarusha uramarusha vuga icongereza aha mumpera amashi mutama ngaha hama rero sasa icambere ndashimiye bivuye ku mutima abanteye iteka nkaba muri kino kibanza nukuri ndashimye cyane bivuye ku mutima ko mwanyiyumviriye nkaba ndi ngaha nicaranye na bino bihangange n'ubuntu bw'Imana mu byo wavuze byinshi mukuru wanje yabivuze mugabo hariho bibiri atamvugiye icambere ntiyari kumbwira ko ndabashimiye mwese ko ntiyarabizi ko ndabashimira icyo cyari icambere hama ikigira kabiri kiravuga uku unye fatiye kucavuze apana jewe kucavuze sindiko ndababesha ndo murambe diko iyi titre no wavishira ko ndabigusabye aho diko yahejeje Prince ntuyimwibutse impamvu mvuze ngo ndumurambe wabo ni kubera rino jambo handitse ngo ubaha wubaha iri jambo ni ivy'ukuri mutama yarivuze mwayivuze majambo menshi reka mbwire batonya banje bakuru banje bomenga barabizi kuko hari naho badutwara amakosa nyene nta kundi dupfa tukava kubakurikira mugabo mbwire batonya banje bakuru banje ashobora kuba babizi mugabo bigize icyo nshaka ndiko ndavuga Grand Frère yavuze ngo turafise podium tujako atarajya amasengero atari bijya bibanza ngo egrano nicare canke niki nizi mbuga Imana yaduhezagije icambere tugira urukundo tugira ubutwari tugira akaranga ijambo ry'Imana ravuga ngo nutagira urukundo soko bavaka mutama ikintu cambere n'urukundo nagenda kubwiza ukuri ngo mu rukundo byose birakunda ku mpamvu yuko mu rukundo umugenza uramuhebera kubera umumufisi uno munsi kubera urukundo mwampamagaye turi kumwe eske ni ko mpamagaye mu vyiza nzoreka kukwitaba mu bibi ko mpamagaye uvuga ati dashaka tudugane no ngazi nzoreka kukwitaba hama biradusaba n'ubutwari ubutwari ni iki ubutwari ni ikintu gikomeye nkuko mubizi nimba ari umuntu agoye kuronka Sabasi aragoye kuronka Sabasi aragoye kuronka yego nukuri kandi sindayimuvugiye uko narabibonye mugabo ubutwari bwiwe arabugaragaza afise ivyashara ariko gukurikirana afise aho bari kuja mu manama afise ibintu byinshi ariko yabihevye arazi kameme naje nagize ubutwari naje none kandi na dosane yagize ubutwari kuko Imana yahezagiye kugira ubutwari ni ikintu uvuga uti ego pempo ndakora yavuze ngo bari abahungu 5 n'abakobwa 4 bari abantu 9 baragira ubutwari dufundika ikintu mubo batanguranye mu myaka 3 iheze ndibaza yuko inguvu bari bafise bose atarizo bagifise nibatubeshe kuko twarahaciye cyangwa twarumvise bakuru bacu baje mugabo harimwo umwe canke babiri yabafashe ukuboko ati tuduge gushika iyi sari yo nere nkabandi muri kino kibanza kubera ubutwari bwabo hama hariho n'ikindi akaranga mes amis twame turangwa n'akaranga kuva kera narindi basokuru bacu nta numwe yigeze akora urubanza rumwe nta numwe yigeze yifasha umubabaro ari umwe nta numwe yigeze yifasha umunezero ari umwe hari imigani ya kera itagigira ngo agakecuru gahishije ntiyakaburanye mba abuzukunye mba ari biki sivyo ariko kuba mwavuze ati urwagwa rurahiye reka dutumira abagenzi mutama akanakaranga
yes rero Imana ibahezagire iduhezagire twubahe kugira ngo twubahe mu binyamakuru bari ngaha canke ko twese abanyamakuru namwe dafise page none sivyo ubu ndazi mu mwanya hariya Mutama abayazo yavuze akantu sivyo muganagira ndababwire ngo ikintu ca mbere nabonye kigushikana ahantu utoshika ni ukubaha ndabivuze ndabibwiye batonya banje ni wubahe nimba ubona ntariko ndagira ibintu bitaja ntibize nyegera umbwira ati grand frère ahantu uri kuradekona mbwa ntumburira indero grand frère de sani ngaha hanye kuranyigisha icongereza sinomuburira indero ku mpamvu yuko ndashobora gukasura akambwira ati ngaha wakosheje turakeneraniye abantu tugire kubaha kuko Lionel sinzoza gusaba ikintu ntabona ntushobora kuguha twubahe tuguma tuvuga ngo ni ibintu by'imikino kandi tugatinya kubivuga ngo ibikorwa ikibazo ni mbega igikorwa s'akazi filime n'akazi tuvugana ukuri filime n'akazi nimba ushobora kumara umunsi wose reka tuvuge nimba ushobora gufata umunsi wose nkatonda kwa Sabasi fise umuryango fise akazi mba ndiko ndakora nkabiheba nkaza ngaha nkavuga ati ngiye gukina n'akazi uno munsi ntituragira tuvuga ati dutungwe n'akazi kacu turacinvestisa kugira ngo bibe akazi nyezina kadutungira imiryango mugabo byose biva ku mavi Imana irahezagira tukayisaba ikabikora rero twame turangwa urukundo ubutwari akaranga kugira ngo ibi bikorwa mvambwenge dukora Imana ituduze ku buryo abantu bose bafise ingorane ushobora gusanga akarorero kamwe nakinye filime inyungu y'imbabazi Pascal ariko ategura icese ciyo cerekeye ibi mu minsi mike filime isohotse numva abantu batatu bambwira ngo iyi histoire ninde yayikubwiye ko tutari tuzinanye ndavuga ati no rero nkuko babivuze iyi ni podium kugira ngo turuhurire imitwe abantu kugira ngo tubigishe kugira ngo ujya muntu avuga ati je karabaye yumve yuko ego ikosa ryanje benshi ya filime narayiravye iranyigisha hariho ibintu byinshi bituba ko mu buzima tukibaza ngo mbe biva mbe bimeze gute mugabo ndaryohe kuba ndi muri kumwe no muryango hama Mutama Imana ibaje imbere ibahezagire ibibagwanya ni byinshi ibaca intege ni byinshi ariko ubumwe ahari ubumwe harangura rero Imana igume duhezagira ni ugire Kristo uyu mushinga ntahe Lionel nawe nyene ayaga neza ndibaza nkuko mwashoboye kuvyumva aradusiguriye ibitari bike ariko muri twatundi nkunda kugenda ndatoragura nashoboye kumva yuko kubaha ari ikintu cy'agaciro cyane kandi bishobora kugira aho bikuye umuntu naho bimugejeje rero murakoze cyane ku mpanuro mushoboye kudutekerera nizera yuko dusanzwe twarabitanguye no kuba mwashitse mwa kino kibanza nuko turokonesa ibikorwa mumaze gukora nk'abakuru bacu nk'abadutanguriye muri ibi bikorwa rumva mu yandi majambo turabubaha mukomere kandi mwakoze kuza kudushigikira hama rero nk'uko mwabivuze twagumye twumva kumbure amajwi ameze nk'ayaremereye turakeneye no kumva akajwi koba koroshe duhiriwe duhishije naho nyene amaso yanje ariko aranyereka nkaraba hirya no hino mu bashitsi biteka
turabona abantu basanzwe bakora ibikorwa vya filime boshobora kugira akajwi gatandukanye n'abamaze kugenda bagira ico bashikirije. Kubari ngaha ndibaza umushinga ntahe yitwa Libere akunda gukorera kuri Nsoro muramuzi. Hariho umwigemerero mbona amaze kugaragara muri filime zaciye iwiwe, kumbure ibyo nibyo twiboneye. Hari n'ayandi makuru yoba afise yoshobora kutubwira, twagomba tumuronse akanya kugira ngo atwibwire, kumbure muri ya ntumbero yo kwagura imigenderanire dushobore n'abatari bamuzi bashobore kumumenya, kugira ngo tuzokomeze imigenderanire tuzinanye. Kanya ni gwawe. Sashimwe cyane. Singiye kuvuga byinshi bakuru banje babimvugiye kandi yagerageje no kunsigura. Hama ku mazina yanje nitwa Nahimana Asta Pascal, iryo zina nahawe n'abavyeyi. Nkuko yari yagerageje kunsigura, narakinye mu mafilme menshi yaciye mu minwe y'umugabo yitwa Libere batazira Nsoro, ariko uyu munsi nkaba mbarizwa mu wundi mugwi witwa Warubizi, ndibaza musanzwe muzi. Hama nkaba nagiriwe iteka nanje ryo gutumirwa nk'abandi, ndagita iteka kuko kwicarana n'aba bantu nukuri niteka kuri jewe, kuko n'aba grand frère niko nobivuga, baransumba gose, haba ngira mu myaka haba no mu bikorwa. N'abantu nubaha cyane kandi ngira ryari rya mbere ntewe iteka ryo kwicarana nabo. Rero nako ndavuga ati niteka ryo kuba barantumiye nkicarana nabo. Mwakoze cyane. Hama icyo novuga c'impanuro bagiye barabaha, sinovuga byinshi mugabo nkuko bagiye barabivuga, hariyo kimwe nakuyemo, ikintu citwa urukundo. Ikintu citwa urukundo nico nashoboye gutahura. Ndabiravye uko bazwi muri societe n'abantu bakomeye cyane, kuba mwashoboye kubahamagara bakaza, nukuri muce mwumva ko ari rwa rukundo nyene. Aho natanguriye hari mu mugwi mutoyi, twarashobora guhamagara umuntu amaze kuba yitwa umusitari, ariko tugasanga ntiyaje, kumbure tugasanga yafatiriwe canke nkuko bamwe bavyitwa ngo nukugara yatugayeko. Mugabo kuba shoboye kubabona ngaha, kuba nshoboye kubabona muri mwebwe, biciye binyibutsa yuko muri filime tukwiye kugira urukundo. Biciye mbona yuko muri filime hari abantu bafise urukundo. Rero murambabarira jaho nciye ngenda ndiga nta byinshi nari ngiye kubabwira, ariko nariko mvuga ko ico kintu c'urukundo. Kumbure nabo ndabashimiye naho mwamaze kubashimira. Hama nta kindi ngiye kurenzako atari kurangiza ndabashimira nyene. Mwakoze cyane, naryohewe. Ngira Warubizi mwari mwarayitumiye mugabo ntiyashoboye kuhagera. Ndi umwe mu bakinyi bo muri bo, nubwo ntaragaragara mu bikorwa byinshi byabo. Mwakoze cyane rero, mwarakoze kubatumira, mugatumira na jewe ku giti cyanje. Murakoze. Bamumumera yandi mashi menshi cyane. Turagukengurukiye nawe kuba washoboye kwitaba akamo kacu. Twe turakunda ubucuti. Urumva yuko umaze guca ahatandukanye, uyu munsi ukaba ugeze muri Warubizi nubwo utaragaragara mu bikorwa byaho, nkuko twari twabatumiye nabo. Uratubera ijisho, kumbure muri ya migenderanire tuzoshobore kuyikomeza duciye kuri wewe. Yego, ahasigaye
This is Flash TV. We shine to progress.